Hola, Bobby, mi nombre es María y quisiera hacerte una pregunta. Tengo una casa con piscina, tengo 3 niñas y el cabello de las niñas se le está poniendo muy seco. A ver qué tú me recomendarías para arreglarle y poder echarle en el pelo para que se le mejore. Muchísimas gracias. Gracias a ti, Mari. Sé que hemos pasado las vacaciones. La mayoría de nosotros tenemos piscina y los que no la tienen en estas vacaciones mandaron a los muchachos de camping, donde no tienen el cuidado que deben de tener en los cabellos, principalmente las niñas, y no tienen la atención de mamá. Nosotros tenemos en el salón un producto que se llama Detox, que son 4 o 5 pasos que se hacen, que lo que te va a hacer el detox es que te va a sacar todo ese clorín acumulado en la punta del cabello. Sería el paso 3, porque el paso 1 es que lavarla con el champú principal y después acondicionar ese cabello para que esa cutícula se abra. Entonces damos el paso 3, que es el detox, que te lo dejamos de 15 a 20 minutos para que él trabaje y saque todo lo que es ese producto de ese clorín o de esas sales acumuladas en la punta del cabello, que lo que trae consigo es que la pone la punta muy sedosa, le cambia mucho el color, reseca mucho esa punta de ese cabello y se ve la punta como si fuera la pelucita del maíz, que es una punta que prácticamente tiene mucho brillo, pero está muy deshidratada. Después que quitamos ese paso número 3, aplicamos el paso número 4, que es el nutriente y es el serum, es el que te va a ir sellando esta cutícula de ese cabello maltratado por la piscina o la playa. Ese también lo dejamos alrededor de 10 minutos. Y por último, le ponemos, después que enjuagamos lo que es el nutriente, le ponemos un producto que trae el mismo kit, que se llama termoprotector. Ese termo te va a ayudar que cada vez que tú lo compres y lo llevas a casa, cada vez que tú vayas a aplicarle el blower a la niña o se vaya a dejar secar el cabello, va a ayudar que esa cutícula se mantenga cerrada, no se abra y no pierda todo este tratamiento que hemos hecho. También es de suma importancia este quinto paso, porque esto va a ayudar que cuando nosotros como profesionales empecemos a secar, ese calor no me abra la cutícula y cuando la niña se vuelva a lavar el cabello se pierda todo este tratamiento. Recomiendo que si las puntas están muy maltratadas, debieran de hacerse regularmente un tratamiento semanal hasta llegar a 4 y después 1 al mes hasta que se selle completamente lo que es la cutícula. Muchísimas Quiero gracias. darle las gracias a todos ustedes que están en sintonía en mi canal de YouTube y los invito a que se suscriban